Youth Alliance Agent Corruption Bukajan Regional Committee at Tumpen HSLC Lapen HSQ na tumapan Dapra langso Kajar Complex along Karsu Ponamay Kamanpon Patumi ni Pai Trainer Cap 45 Isi Rajitima Porpen Youth Alliance Agent Corruption Bukajan Regional Committee Amai Tu Sondoy Kisopen Maitari Ponsi Alhiaman Payment Kacitong Dun Nake YAC Central Committee Mai Pu Anon Rong Par Lapen Alang Lilong Kiklem Rapet Arisang Hotum Kitong Dun Banso Kartua Mayalong Bang Koi Suse HSRC Lapen HSQ na Tumapan Certificate Lapen Man Kite Kaadipu Hopen Katuro Lapen Kartu Pona Korhut YAC Bukadan Regional Committee along Mai Pu Anon Rong Par Pen Stame Non HSRC Lapen HSQ na Tumar Tumapan Aprang Posompensi Lugachari Anatu Tibaprang Pon Kejima Mate Posompensi Paprang Dununjima Polam Tepen Mailong Kampon Lapenang Parta Bukadan Regional Committee along Sagi Klem Tipaduk Pe Gebang Tu Financial Secretary Anthony Singna Lapen Sonjoy Kiso Stame Kechardi along Nona Kaya Hut Posomsi Kisum Kedoma Lapen Koana Kedo Pensi Kechardi Amo Anat Tibaprang Nun Kejima Alam Te Klardak Pen Kan Ponsi Mai Mesen Pen Patun Pono Bukajan Pen Arun Taruna Kilo Berta Karbi News Live 24/7 Lilitum pini ladak Bukajan Regional Committee hin pen pater pipon si ladak Japrang so Faisal Complex along lilitum mai pedopon lo non satlang tiun HS ladak SSLC kedede tumbapan kacuru karcu pon program litum deng pon lo kasih lamang so mai along lilitum man kido Central Committee Presiden Sir Sonjoy Kisolang litum tatim pen citong non lo lapendak kacing hon mumartum la mitrik la pen isal se kedede tum alang tum sami ongdung bangkoi anbak alang tum na cetong no sele tum mesen pela hon sambe litum pecun polong la lasi nilitum kepacini mari kecerolam thela hen lo nilitum arong aru atau kan us tame nilitum labang so kecoro pon program keteng pon ke nilitum atim men kaman mipik ason se ketek manong lo pimak long te nilitum jongsi non klim so martum pan ka encourage pidon mate kang thordon ilitum aprang na kapasitor pon je phan ilitum sirum pon pe amana pengi pon pe polate ilitum alang litum phan ke charli je phan ani ke parung ke pahang pon jila ke ilitum kami ke charab ni kanang sor la la sinilitum labang somat pon se ilitum tim pen YAC Central Committee la pen adak Bukajan Regional Committee nilitum pater pipon se pini labang so program bang nilitum Misalnya pecun polong lah klasi dak cetong akorti kita geding itu kata doga bi panstame nale tung cetong pen labang sor program ke pecun dun hega pot nale tu pat kata doga panstame keceru pajar lo am sendiri nanti